Haleluya. Jesus. Alibonge igama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Jesus. Jesus. Hallelujah. While we're still on our feet, bazalwane, can we open the book of Matthew, chapter 5, verse 13? Jesus. Father, Jesus. Father, Father, Amen. Matthew chapter 5, oh, verse 13. Hallelujah. Sisi Mabusi, ngicela ungifundela. Verse 13 only. Chapter 5, verse 13. Chapter 5. Matthew 5. Matthew. Ngokuka Matthew isahluko sesihlanu from verse verse 13 nje 13, kuphela. okay. Yes. Nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasizi lutho kuphela ulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Matthew chapter 17 verse 17. UJesu waphendula wathi, "O sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni lapha kimi." Amen. Cela usibonge lizwe. Linguwe Baba, liyaphila, liphefumlelwe nguwe. Baba wethu onamandla, kwakumnyama phezu kodwa. Nkulunkulu wethu, umhlaba wawungenasimo ungakakhulumi. Khuluma kithi Nkulunkulu wethu, uvuse bese kuzakufa. Mana nonceku yakhe egameni likaJesu. Thambo kwelinye libuye ithemba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyakholwa Nkulunkulu wethu ongcwele. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. We may be seated, bazalwane, egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela uyibize ngobaba omncane. Sicela ukubingelela ubaba omncane umlotshwa egameni lika Jesu Kristu. Ngibingelele obaba bonke egameni lika Jesu. Nginqena ukunibala ngoba ngizosuke nginganiqedi. Ngibingelele omama, ngibingelela abasha usonto sikole egameni lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Kuyinyanga yamadoda. Ngicela uku-emphasize lokho. Ngiyaxoxa baba Khumalo, ngiyazi ukuthi bathi inyanga yobaba, eyamadoda. We grew up kuthiwa ubudoda bukhulelwa. There is no age for you to be a man, but as long as you are a male. Hallelujah. Bathi ukukhamba lifuze imbiza, noma bathi inkunzi esematholeni. Hallelujah. So kuqala from there ukuthi indoda ingene khona. Praise the Lord. Bazalwane, I was not around the last week. Besinomsebenzi ekhaya. Besihambile sinomsebenzi. Manje uma kunomsebenzi uyadingeka emsamo. Praise the Lord. Besihambile sisekhaya. uNkulunkulu waba nathi. Nathi besivakashela uma ekhaya. Kuthiwa sivakashela umama ekhaya. Hallelujah. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Besingahlezi nje endlini, but uNkulunkulu benathi esigcinile. Sahamba ke namhlanje, asibaphethe abantwana bethu. Sihamba sodwa because uma sibafaka emotweni bazoba i-overload. That was the reason why besisingayanga, besisekhaya. Bekuzoba ne-overload, baningi kakhulu, bagcwele indlu, bazobona igoli. Haleluya. Senzela ukuthi uma sebebadala bangathuki uma kuthiwa hambe eGoli uthole umsebenzi, basheshe babona ukuthi hayi, kuyaphileka eGoli, ukhona ubaba eGoli. So bagcwele khona, bazalwane, endlini. We are here and while I'm still up here, bazalwane, angihambi ngedwa-ke futhi nami. Hallelujah. And bazalwane, I just want to say something. The last time I was standing here, I had a problem, and namhlanje futhi I'm seeing the same problem. Every time makuthiwa kufuneka ngisho ngithi umkami sukuma, abazali bakubona, uhlezi no-owner besemphathisa ingane. Na this time futhi, this Sunday, and sengizoyireporta kumfundisi lento le. Nibhala ama-notes, bazalwane, ehe, niwabhala ama-notes, mase ngireport, i-report ibe nobufakazi obugcwele indlu. Hallelujah. That's my wife, bazalwane, egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. UNkulunkulu usithandile, wasigcina. Hallelujah. Uyasihlenga, uyasivikela through everything. Hallelujah. Uma kuvika ivunguvungu, kuba uyena ofika athulise. Hallelujah. Emndenini ekhaya, I love her, ngiyamthanda ngoba hey, kuningi angenzela khona nangisiza kukho. Impela ubambo lwami lolu. Hallelujah. Yeah, lwanede lwakhishwa lolu bambo lwa, kwavele kwaphuma umkhaba. Hallelujah. Bazalwane, I'm not going to be long. We read in the book of Matthew. We also read in the book of, oh sorry, still in the same book of Matthew, bazalwane. Hallelujah. Kunevesi, bazalwane, I think I missed it la because mina when I was reading it, that's when liqale khona. But ngicela ukufunda uverse 20, uMatthew chapter 8, 17, uverse 20 uthi, wayesethi kubo, "Ngenxa yokukholwa kwenu okuncane, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi, niyakuthi ntaba, 'Suka lapha uye laphaya,' iyakusuka, akukho okuyakunahlula." Praise the Lord. Ubaba uMlalazi has just touched a lot of things, hallelujah, about faith and faith without works. Hallelujah. So bazalwane, nginakho lokho kimi ukuthi I'm reading here in the book of Matthew. Hallelujah. UJesu ukhuluma ukuthi we are the light of the world. Hallelujah. Uthi nifana nomuzi osentabeni ongenakusitheke. Hallelujah. And then, but before that, uthi you are the salt of the earth. Hallelujah. Ningusawoti womhlaba. Hallelujah. Nginalokho nje kuthina, bazalwane, and with our faith in us, the saltiness is when uzwakala ubusawoti entweni. Praise the Lord. Uma ngithuka ngibuka imisebenzi kasawoti, hallelujah, ukuthi usawoti add flavor or add taste on whatever osuke uyipheka noma usuke uyilungisa. Praise the Lord. Ngike ngibuke one of the most, I'll call it most of ridiculous things ever, ukuthi uma umuntu obhakayo enza ikhekhe, if ulidla ikhekhe, there's no salt. You don't think there is salt in it. Let me say that you don't think there is salt in it. No matter how sweet the cake is, you'll never ever think of ingredient as salt if you have never baked. But uma ungase kuthiwa uyawu-omitha usalt or uyawukhipha ekhekheni ungawufaki, uzozwa ukuthi usawoti awukho. Hallelujah. While I was reading this scripture, it reminds me of a story. Omunye ubaba was asking amadodana akhe ukuthi, "Madodana ami, ake ningitsheleni ukuthi how much do you love me?" Zakuchaza ingane, I think there were three sons. Zathi nje, "Mina baba ngikuthanda kanjena kangaka umhlaba wonke," wara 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 wara. Zafika le, wasefika yokugcina, wathi, "Wena-ke indodana yami yokugcina, ungithanda kangakanani?" Yathi, "Mina baba ngikuthanda njengosawoti." Athi, "Baba, ingane, kuzo zonke izinto ey'khona emhlabeni ungangithanda njengosawoti? You are no longer my son, ngicela ungihambele kwami." Lithi indaba, indodana yaphuma ekhaya yahamba. The following month ubaba wenza a feast ukubonga iy'ngane zakhe zonke. Lithi the day ebonga, when they were preparing the meals, lithi indodana lena sneaked in, lena eyayaziwa eyayixoshiwe. Uthi imi ifike ekhaya, afike yathi, uthe, "Baba, ningawufaki usawoti ekudleni. Don't put salt enyameni anywhere, ningawufaki indawo usawoti, ningawuthengi ngisho ukuthenga, ningawusondezi nje ekudleni." And then bapheka chef, because he is known as a son in the house, and when the son speaks, he speaks on behalf of the father. So uma indodana isishilo ukuthi ningawufaki usawoti, bapheka ochef baze baqeda, balungisa ukudla, bakuhambisa. Umuntu, ubaba uyabuka, ukudla ekhaya kudliwa, usabathi uyabuka, hayi labantu, why abantu bengakudli ukudla? Uma bekutaste abathi, khona into eshodayo." Ama seyabuzwa ukuthi, "What happened? Why?" Abantu ebuza chef, "What did you do to my food?" As kuphi usawoti la? Wathi, "One of your sons said wena ufuna ukuhamba khona usawoti." Kwathiwa, "Uphi lo mfana? Mfuneni, mfuneni." And then kwaqhamuka lo munye umfana, wathi, "Mina baba ngikuthandisa ukasawoti." Uthi when he did that, waba nokuyisola ukuthi, so when salt is missing in the food, there's no taste. Hallelujah. When salt is missing on the food, there's no taste. Uma usawoti ungekho entweni esuke ilungisiwe, hallelujah, akunambitheki bazalwane. Praise the Lord. Uthi uJesu, wena, mina nawe singusawoti womhlaba. Hallelujah. Umhlaba uma unobuxokozela noma kuvunguza kuyale nale nale, we are the salt of the world. Hallelujah. Thina sizofaka lokhu ukuthi, yabona, nginganaka ukuthi ngisho inyama uma uyipheka ayisheshi ukuvutha uma usawoti ungekho. Uyathambisa, wenza ube soft, isheshe izwele ukuthi there is salt. Hallelujah. Thina sikhule emakhaya, uma kuthiwa mhlampe kunomcimbi, uma kuphekwa inyama le engaphekwa isishebo, ubuvele uyifake, ufake usawoti, sorted, it's right. Uma usawoti ungekho, you lose it. You are the salt. Ngamanye amagama, uma izwe singekho ezweni, thina singabuveza ubusawoti bethu, kuyonakala. Hallelujah, hallelujah. Nginalokho bazalwane. And then when we read in the book of Matthew chapter 17, lithi uNkulunkulu, abafundi bakaJesu balwa nedimoni baze babiza uJesu. Kuthiwa balona la bezama ukulikhipha, balwa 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 ngisho baze baye kuJesu, bathi, "Jesu, Jesu, sesihlulekile, kade sizama ukulikhipha." UJesu uthi, "Letheni la, letheni kimi, letheni kimi." And he rebuked the demon, walikhuza idemon, laphuma. Lithe maseliphumile idemon, base beza kuye uJesu, bathi, "Thina besingelikhiphe yini na?" And that's when we read verse 20, uthi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu engenakho ukukholwa okuncane, hallelujah, njengenhlamvu yesinaphi, uma singase sibe nokukholwa okuncane, as little as the mustard seed, you shall say to this mountain, 'Move,' and it shall do so." Praise the Lord. Hallelujah. The measure of faith that Jesus give us is so little as he compares it to the mustard seed. Praise the Lord. That's how small the measure of faith uJesu asinikeza yona ukuthi sibe nayo. Hallelujah. Akashongo ukuthi akube isidudla, but uthi as little as the mustard seed, your faith should be at that level. Hallelujah. Why am I reading these two verses? Ayangihlupha kakhulu lama verse ayi-2, ukuthi uJesu ulinganisa into othi uma kufuneka uyenze uma upheka. I'm sure most of the salts sizenzisa uma sipheka. How long does a 1 kg salt last in your house? How long? A very long, 2, 3, 4, 5 months. Uzukhohlwe ngisho nakwi-grocery list awufaki. That's how long usalt last in your house. How long does a 1 kg of sugar last in your house? Exactly, ngoba niyawufakisisa ushukela, niyawufakisisa because vele there's nothing about it that's so. Hallelujah. Now, all these things uJesu asifundisa zona, if you ever overdo them, hallelujah, if you over put salt in the food, you are unable to eat that food. If you put too much salt on the food, you are unable to eat that food. You would rather have no salt in the food and enjoy it or eat it than have too much salt. Ungafaka ngisho something else ngaphezulu just to give food a little bit of flavor than having too much of it in your food. Hallelujah. Uma thina abazalwane, let me go back to the faith. Ukukholwa kwethu, uJesu i-measurement akunikeza khona, uma thina sikwenza kuba bukhulu ngaphezulu kakhulu, we become very arrogant. Siba arrogant and siyakhukhumala, siba boastful. Hallelujah. Uthi ungibona nje, mina ngiyakholwa, ukwenze yonke lento ibe ngawe, because now wena awusayenzanga i-measurement yokuthi my faith is as little as mustard seed and the faith yam does not lie on me, it lies on the master of it all. Because once your faith becomes too much, it's no longer faith, but it's your arrogancy, noma kuba ukufunda kwakho nolwazi lwakho olukwenza uze ukukhukhumale. Hallelujah. As little as the mustard seed. Hallelujah. Now, ukukholwa kukwenza ngathi ubukeka nje ungathi awuphilanga kahle ekhanda. We have a lot of examples eBhayibhelini, people, especially in the New Testament, abasebenzisa ukukholwa, and every time uma ukubuka ukubona ukuthi khona into engekho right ngawe wena ekhanda. Praise the Lord. That's if faith, that's what faith does. But into emnandi ngakho, I boast. I'm looking at the woman womopho uma uJesu emnesixuku. Praise the Lord. Lithi she crawled because babe baningi kakhulu. Lithi she crawled. Omunye wenza umzekelo ngakuthi ngendlela okungakhona ngayo wayehamba ngamadolo. Imagine if there was like 1,000 people here, bafuna ukuzwa lo muntu okhulumayo ukuthi ubani. Lithi she crawled, wahamba phansi kwabo, wathi, "The only thing I want, I don't even want to speak to him. The faith I have is so little that it only allows me to touch the garment, the tip of his garment." That's the faith. If mina nawe today we can use that, ungathiwa there's something wrong with you. Awuphila ngekhanda. Why ungambizi uvele umtshele ukuthi akakuphilise? Why ungavele ummemeze once umtshela akuphilise? But we apply the level of faith ukuthi ngiye ngibuka ukuthi kwesinye isikhathi ngize ngihleke ngithi sibaningi esifana nabafundi bakaJesu. There's a lot of us esifana nabo. Iy'khathi ey'ningi siqale senze ngawethu amandla. Do you know ukuthi why ngisho njalo ukuthi siqale senze ngamandla? Listen to our prayers. Uthi, "Nkosi, sesizame konke." That's when you know ukuthi uqale ngawakho amandla. Uthi, "Nkosi, sengizamile, ngazama. Nkosi, hayi, sengiyekelela kuwe-ke manje." That's your last resort and that's where we supposed to start, but sigcina ngakho thina. Sithi, "Sengizame konke, sengenze, sengibahambe bonke odokotela, ama-specialist onke, nga-check-a, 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 sengiyahluleka. Nkosi, eyi Nkosi, awungene, last resort, awungenelele kube kanye." Sinjalo, sibaningi. Siqale sizame ngey'khwepha zethu, sizame, sifake ama-applications, sizame yonke into, uzame uzibone ukuthi yeyi, ngeke, akekho engasamthintanga njengamanje, ayikho i-email address yomuntu ongenayo, ayikho i-cellphone number yomuntu ongenayo, akekho umuntu ongasa-WhatsApp nayo, because you are looking for this thing that osuke uyifuna. Uma usekugcineni, uma sibona ukuthi bonke bayaku-reject, ukuthi, "Nkosi, sebengiphika yonke indawo, kanti kumele ngenze njani?" Hallelujah. That's when you start applying faith, which should have been the first step of your life. Ukuthi, "Nkosi, before I go and do this, or which way should I go, I'm going to apply this faith." But thina, we do the other way around. And abafundi bakaJesu benze njalo, akuqali ngawe. Hallelujah. Jesus teaches these things so that we will be humble. Sibe ngabazothi, sibe ngabaphansi kuye. Hallelujah. So that our faith will be able to manifest and do the works that it should do. Thina ukukholwa sesikwenza ibhizinisi these days. Hallelujah. Sithatha amandla kaNkulunkulu siwenze ibhizinisi these days. Because we are no longer using the faith that God gave us. Asisakwenzi ngendlela uNkulunkulu asifuna asisenze ngakho. uNkulunkulu gave us this ukuthi sazi ukuthi, uyabona, uJesu uma ethi, "I am the light of the world." Uthi nathi we are the light of the world. Hallelujah. Uthi, "I am the light." And then in Matthew, just below the scripture, uthi, "You are the light of the world." Hallelujah. I was reading this, ngize ngesinye isikhathi ngiku-demonstrate mase ngihlezi ngedwa. Ngikubuye ngithi mina, apparently light does not need light. Light on itself, it does not need light. But when light comes, darkness does not even need to ask indlela, kuyayibonela ukuthi ifuneka ihambe. Praise the Lord. Now, I'm looking at this and in my mind kufika a few things, practical things esiphila nazo every day. Ukuthi maybe let me use an example. Drivers beyimoto, when you travel at night, your cars have ama beams I3 of light. There's ama park light which just shows ukuthi there is a car, just for you to be visible kwabanye abantu ukuthi you are there. And then there are lights that are just going to give you light. And then we have a bright light which needs you to see further. But the following person who's on the other end only appreciates two types of light: your parking light and your normal light. U-bright uyamlimaza. Once it becomes too much, iyamlimaza. Once wam-bright eseduzane, akasaboni. You can even cause an accident. It's either uza kuzo kushayisa or runs out of the road, or mhlambe ngaze ashayisa ngisho imoto ayilandelayo because akasaboni kahle emhlabeni. Hallelujah. Let us have the right measurement of light. Let us have the right measurement of salt. Let us have the right measurement of faith that God has given us. Kweminye imindeni kunabantu abangasangeni emakhaya emindeni yakubo because bona bazi ukuthi bangamakholwa lawa angathintwa, where mhlawumbe baba yi-solution, but bangalamakholwa angasathintwa bona. Let us have the right level. Ngiyamthanda uJesu. Uyabona abaFarisi, one of the days bemfica endlini, I can't remember the name. Bathi, "Hawu, wena udla nezoni. You dining with sinners." Uthi uJesu, "Angizelanga abalungileyo, but I came for those who are in darkness. For I am the light that's come into the world." Praise the Lord. And into engiyithanda ngayo, akafikanga wafika wamemezela kakhulu. Inkambo yakhe, his saltiness. Hallelujah. His saltiness, inkambo yakhe nokukhuluma kwakhe. Praise the Lord. Ithini lento kwami kimi nawe? We don't need to announce ourselves uma sifike endaweni. Hallelujah. I-vocab yakho. Hallelujah. Iyona ezoza abantu bezwe lo Jesu. Ukuthi yazi sifuna ukumuzwa lo muntu uthini? What is he on about? Let me sit with ubaba uMlotshwa because ungathi uma ngihlezi naye khona into ephilayo engizwa kuye, because it usaltiness yakhe, uyadleka, akababi futhi akadumile nje, akekho, uyabo. Hallelujah. Akekho lukewarm, akekho ngesiZulu ithini, untukuntuku. Oh yeah, akekho ntukuntuku. Amanzi okuphalaza lawo, abaphalaza bayazi, basebenzisa lawo manzi lawo. Praise the Lord. Bazalwane, kufuneka sibe nokukholwa kuNkulunkulu, but ukukholwa kuNkulunkulu akube ukukholwa kuNkulunkulu, kungabi ukukholwa okuzoba boastful, because now sesiyazi ukuthi mase efikile uNtombela, ngiyathemba mina mase kuzokwenzeka ukuthi. No, that's not the level of faith uNkulunkulu ayifunayo. uNkulunkulu wants us to have the level of faith that can move mountains. Hallelujah. I was reading this verse in one of the books, in the same book. Please allow me to read it in this version. Lithi, oh sorry. It says, "He answered, 'Because of your little faith, your lack of trust and confidence in the power of God. For I assure you, and most solemnly say to you, if you have living faith the size of the mustard seed, you will say to this mountain, "Move from here to there." And if it's God's will, it will move. And nothing will be impossible for you." Ngithandwe le part ethi, "If it's God's will." Because now if faith is you putting all your trust in God. Because once wenza izinto because of arrogance, because now your faith is too big now. Isinkulu kangokuthi yonke into oyibona usibona ngathi singenzeka. Now that is out of God's will. According to God's will, nothing will be impossible for you. I love this version ngoba liveza the same thing ukuthi for to him nothing is impossible. Hallelujah. Bazalwane, We are the sons and daughters of the Most High God. Sigcwaliswe ngomoya wakhe, filled with the Spirit and have him within us. In John 14 uthi animazi ubaba, uma ningamazi ubaba aningazi mina, but obona ubaba ubone mina. Uthi so uma eqhubeka uthi I and my, uthi njengamanje ngiyahamba, I'm leaving, but me if uthi ngiyakubaba, uthi mina nobaba sizobuya sizohlala kini. We shall live and dwell and find a home in you. Hallelujah. That is why we are able to say we are the light, because he says in his word, "I am the light of the world. Who walks with me shall never be in darkness." Praise the Lord. Simele bazalwane ukuhlala kuNkulunkulu in everything that we do, in everything that we touch. Let us apply the principle of God, ukuthi uNkulunkulu ufuna sibe ngabantwana abahlale bethemba kuye in every aspect of life. Hallelujah. In every aspect of life sibe ngabantwana abathembela kuye ngezikhathi zonke, because thina siyinzalo. Hallelujah. Siyinzalo yezwi lakhe. And when he has spoken his word, thina singabantu bokuhlala ezwini lakhe. And our faith in him make us be able to do everything that we speak with our tongues. Hallelujah. Asihlaleni kuNkulunkulu bazalwane. Let us have this faith. Praise the Lord. Let us have this faith. Praise the Lord. Sibe nakho singesabi. We don't need to boast about it. Hallelujah. Simethembe uNkulunkulu yonke into esiyenzayo. Hallelujah. Simethembe uNkulunkulu. And that's all he wants from us. That's all he wants from us. Sibe nokukholwa. Hallelujah. There's a song elithi, one of the lyrics akhona ethi, "Have faith without borders." Hallelujah. Faith without borders. Hallelujah. Simethembe uNkulunkulu in everything. Let us have our faith in him. Praise the Lord. Sengihlala phansi bazalwane. Let us have this in us. Ukuthi ukukhanya ubusawoti esiwubo bungabi isidadada. Hallelujah. Asidleke kubantu so that we can consume the people. The more udleka, the more you consume. Praise the Lord. Uma ungadleki angeke abantu beze embusweni kaNkulunkulu. Bazohlezi beyihambela benza ama Sunday chillers ingabe beza la endlini kaNkulunkulu, because why? Thina asidleki. We are too proud. We are too siphakeme kakhulu. Let's have faith. Let's have that in us bazalwane. Praise the Lord. As we pray this morning, as we pray this morning, let us have that. uNkulunkulu ukhona. Singakhuleka. Baba, egameni lika Jesu Kristu. Jesus, Jesus. Lord God Almighty. Oh, hallelujah.